Pak, kejadian tadi jam berapa? Kejadian sekitar jam 9 lah, 9 atau 9 kurang 5. Awal kejadian itu kabel nyebrang, kabel tegangan tinggi yang nyebrang, goyang. Nggak lama rubuh, nggak lama terjadi ledakan. Oh, sempat ada ledakan ya? Ya, sempat ada ledakan. Nah, terus ya berapa menit lah, berapa setengah jam, petugas PL mulai datang. Alhamdulillah nggak ada korban sih. Kebetulan memang ada satu yang lewat. Dia hanya tersangkut kabel-kabel wifi ya. Alhamdulillah dia selamat lah, langsung jalan. Ada lagi ibu-ibu satu, shock aja dia. Alhamdulillah nggak apa-apa. Itu gara-gara apa Pak? Kira-kira? Kalau yang saya lihat sih, kita lihat sendiri aja itu tiang PLN-nya sudah tua semua itu. Oh, udah tua. Kemungkinan Faktor angin juga ya? Lewat beban ya, bisa jadi faktor angin. Ya alhamdulillah sih nggak ada korban jiwa. Dan petugas PLN cepat bertindak, segera bertindak. Secara itulah kejadiannya itu.